Pärn vai Pompes olla? 100 aasta ringis. Pärnän lehtikin on kasvatettu. Pärnällä on oma aura. Ikal inimesel on oma puu. Ja selle inimese puu annab temale oma aura ja tervendab. Nii et ei saa öelda, et kõik saavad abi Pärnast. Ei saa. Aga Pärna õitest keedetud tee on ravim. Sellega leevendatakse palavikku. Suvel Pärn annab varju ja tavaliselt Pärnade lalumised oksad koolduvad niimoodi alla. Moodustades sellise ruumi, kui nüüd seda võsa siin all ei oleks, siis oleks siin täitsa nagu tuba. Sambla vaibast siin maas. Ja kui seda nüüd vaadata, siis... Ma olen eesõpp. Mida? Miks sambla tütse on taimed? Siis mis selle võiks määrata? See, et üldiselt öeldakse taimedel peavad olema mingid organid. Kui me nüüd vaatame, et mis organid siis sammaldel on olemas, siis näha on siit, et vart, mis teda püsti hoiab ja lehti. Aga nüüd on küsimus, et enamasti me näeme, et samblad on kole väiksed, aga teised taimed ikka saavad pikad ka olla. Et miks siis see võiks nii olla? Et mis neil siis puudu on? Ja kui nüüd vaadata siin kõrval siis neid puid, siis midagi peab sinna üles jõudma maa seest, et nad saaksid nii pikad olla. Ja samas sammaldel on nüüd see miski puudu. Järelikult siin sees tõenäoliselt ei ole siis neid juhteteid ja tugesid. Ja selle tõttu enamasti, kui vaadata, siis samblad on sellise ilusa vaibana. Ja miks nad vaibana on, see on ka omaette põhjus, sellepärast, et nii nad toetavad üksteist. Sest sees tugesid ei ole. Ja ei hakka siin nüüd võtma maasest teda välja, aga samalt on hästi kerge kätte ka saada. Ja kui enamasti oleme harjunud, et sellega vast, et maa sees kinni hoidmiseks on vaja juuri siin all, siis otsi, mis sa otsid, aga sammaldel neid kuidagi ei leia. Ja kui metsal käia, siis see sambla vaip teeb selliseks mõnusaks käimise. Hea, pehme, roheline vaip. Ja kui nüüd mõelda veel selle üle, et mida see metsale annab see sambla vaip, siis võiks mõelda sellele, et ta aitab nüüd seda niiskust seal kinni hoida. Ja sellised väikesed lihtsad taimed, nemad on nagu pioneerid teiste jaoks. Sellega, et ise nad saavad üsna väheste vahenditega hakkama, et seda võib tähele panna ka sellest, et nad suudavad kividel ja puutüvedel ja igal pool olla kasvada ja tasapisi siis sinna nende ja alla hakkab tekkima seda mulla kihti üha rohkem juurde teiste jaoks. Ja kui neil nüüd juuri ei ole, kuidas nad siis ise neid seda vett kätte saavad, siis nendel on selline hea lihtne võimalus ka, et lehed on ka hästi õrnad ja nõrgad siin ja nad saavad ka lehtede kaudu seda võtta. Kas on küsimusi sammalde kohta? Aga need on erinevad tõttis. Väga spetsiifiline. Jaa, need on väga erinevad liigid ja ja kui siin nüüd vaatama hakata, siis mõnele samblale võiks nagu tema liigi nime natuke anda selle järgi juba välimuse järgi. Et kui ta on selline ilus ja kehar sammal, siis ta nimi võibki vahel olla keharis. Aga neid on ka veel väga palju erinevaid liike. Ja siin me nüüd praegu ei ole otsest turbasel pinnal, aga sammaldest on tekkinud terve suur loodusvara meile. Ja see on siis nendest turbarabadesse, turbasamblast tekkinud. Ja kuidas see turvast tekib? See hakkabki madal suust, see liik niiskus alast peale. Kuidas turvast tekib? Taimide lagunemisele. Jaa, aga miks me tast briketti saame teha?
kuidas see kütteväärtus sisse jääb. Kas liig niiskes lagunemine läheb lõpuni? Ei. Ei lähe. See lagunemine ja poolele kõrrabas on ju lõpuni lagunemata ja kõrrabas. Ja siis see alumine osa, mis kõdunema hakkab, see tiheneb seal. Ja kui palju siis aastas võiks juurde tulla turvast? Millimeeter kiht, kiht millimeeter. Ja kui kaua on siis näiteks 8 meetrit turvast tulnud? Seda peab arvutama. Aga kuskil oli ju vihje, et praegu me... Lapsed arvutavad kiiresti. Praegu me võtame ju turvast välja 2 korda rohkem, kui tegelikult seda turvast tekib juurde. Nii et Eesti alal see on see miinus täitsa praegu, mis tehakse. 8 meetrit, 8000 aastat. Õige. Jah, mina olen lõpetanud, kui rohkem küsimusi ei ole. Ei ole väga hea jutt. Mis see on? Või see sammal ja samplikud kasvavad ainult. Keda sa nüüd närvi ajad seal? See sama, jah. Miks ta nüüd järsku nii jäälitsema hakkas? Kas sammalt saab ka näiteks kasutada tihenduseks palkide vahel? Jah. Mida veel samblast teha saab? Vanad eestlased tegidki niimoodi ikka. Mis vanad eestlased? Minu isa esitas 61. aastal vaja. Tema maa kuulub see vana eestlased. Me käis 61. aastal. Minu nimi on Toomas Põldma. Ja praegu antud momentil siis 2-3 minuti jooksul ma olen teie kiitiks siin, et me oleme siin varsti järsakul ja kui tuletada meelde vanimat ja loogilist ajalugu, siis oleme ilmselt piirkonnas, mis oli omal ajal oli maailma mere all, maailma mere osa ja teatavasti siis maailma mere osas tekisid ka sette kivimid, mis on meie ja meie aluspõhja kivim siin sette kivimina siin Kesk-Eesti ja Põhja-Eesti osas on teatavasti eeskät paekivi ja kui me liigume siit lõuna poole, siis kallakuga kivimid muutuvad sügavaks ja siis lõuna pool on nagu liivakivi. See võiks olla see näiteks kohalik. Paljud, miks ta ei või olla. Ainult, et ja sette kivimite puhul siis on see, et teatavasti nendesse ladestub teatud informatsioon eeskätt surnud taimede organism ja elus loomsed organismide näol, nii et sette kivimitest me võime leida jälgi nende taimedest ja loomades, kes on siis siin ja sadutuhanded aastat tagasi meie siin sellel alal elanud ja olnud. Et see on niisugune oluline geoloogiline informatsioon selle kohta, mida me siit kivimitest võime välja lugeda. No ma ei tea. Kuidas me seda vanust saame teha? Kivimite vanust ju vanust tehakse just kindlaks selle metodiga. Missugusest ajastust, missugusest kihist need pärit on. Ja teatavasti meie need geoloogilised ajastud olid, eks ole, meil Eestis on siin nii Ordoviitsiumi kui Siluri või Kambriumi ja Devoni kivi. Nii. Aga mis siin need punased osad? No, see on hea küsimus. Ma ei ole geoloog sellest mõttes. Ma ei tea. Ma ei oska sulle praegu vastata. See on see... raudkivi, see ei ole enam paekivi. Siin sees. See on paekivi. Sest vaata, siin on nagu seda valget. Ma ei tea, mis ta on kvarts või marbam. Aga see punane on... Rauamaa. Tavaliselt annab, tähendab mingisugune rauasisadus, annab sellise punakas pruuni värvus. See peaks olema bakter. Aga põhi on bakter. Siis bakter. Jah, et paekivi, mis läheb bakter, see satub sellise, kokku on sellise bakter või ütleme siis sellise, jah, ta on ikkagi bakter. Aga kas, jah. Ja ei ole. Minu praktika näitab seda, et kui kivi läheb punaseks, siis ta ka laguneb ära. Aa, Ma ei pole küll, jah. Siin on hästi palju sellise. On küll, jah. Lagunenud. Nii räägivad vähemalt geoloogid. Nii. Minul rohkem praegu momentil ei ole. Äkki tahad rääkida hoopis nendest kividest ka veel? Kui ajal õpetaja näiteks kohe? Kiviajad võivad olla jah, erineva eesmärgiga ja ma lihtsalt siin ööle naabril ütlesin siin, et Eestis see
korrastab maastikku, aga otstarve võib olla erinev. Et kui ma käisin hiljuti siin Sitsiiliast käisin siis ja vaata siis seal oli ka veel näha vana jäänukitena palju sellised kiviaadsid ja eks nende otstarve oli ka naabrist ennast eraldada, piiritleda maastikku, aga samal ajal eks ole Sitsiilia maastikku tahtis neid ära varjatas ja neid saartel varjatas ennast siis selle kiviaadjate tahal ja kõik, mis kohtlikud olukorrad, meid juba tänatud sellist. Sellist vajadust nendel kiviaedadel ei ole, aga kui vaadata, siis maastik on siin ilus ja kiviaed nagu elustab seda maastikku. Ma ikka veel kord kordan, et ta korrastab ja elustab seda. Ja no plus siis siia ka praktilised eesmärgid võib olla, mis olid, et ta on kiviladestu ka ühtlasi. Kiviladestuna on siit võimalik võtta, eks on nii nagu teame võtta siit materjali, kui keegi tahab hakata midagi ehitama. Ja veel, mis otstarve teedal võivad olla siin. Ma ei tea. No, Saaremaal minu teada on need kiviaiad ju erinevate kõrgustega. Ja nad on siis, no, nii palju kui ma olen lugenud, et 70 meeter ja meeter 20, et, no, niisuguste kõrgustega on nad olemas. Ja seal nad tähistasid tihti peale just neid teid, mis viisid taludeni või, või majadeni, et no, talvel tuisuga oleks võimalik leida kodudel. Viisid kuni sihtmärgini. No siin on ilmselt pandud püsti selle PRIA standardi järele need kiviaiad, mis nõuavad nagu teatud kõrgust, mis peab olema selleks. Et nad vastaksid teatud. Jalutad üks metsamõisa pargis või õues või kuidas seda nimetada. Aga see hoone, mida siin me praegu rusudena näeme, minu andmetel oli ta kunagi viinaköök. Ja tegelikult, kui me vaatame seda ehitust, te näete, et tegemist on raudkivist ehitisega. Ja kõik need akna ääred, ukse ääred on valmistatud oma valmistatud tellikse. Omal ajal ja juba Eesti ajal ja ka varem tehti siis ise telliseid. Oli tulemas tellise vormi ja valasti tellise vormidest segu. Ma ei oska praegu hetkel öelda täpselt, ma peaksin üle kontrollima selle. Aga see segu, millest siis vormuseid telliskivid. Ja siin on nüüd näha siis ise valmistatud telliskividest tehtud korsten ja neid ääri, akende uste ääri. Aga mis puutub nüüd sellesse mõisa, mis siin kunagi oli? Te näete, et see mõisa fundament on samamoodi tehtud raudkividest. Ja seal ääres on niisugune telliskivi äär. Aga isenesest see mõis oli puidust mõis. Ta oli puidhoone ja selles mõisas asus siis pärast seda, kui mõisnik oli ta ära müünud Riidu vanaisa ja vanaema elama. Ja kui nende surm, nende elu lõpetas, siis mõne aja pärast olid väga rasked ajad, oli küüditamise järgne periood ja selle järgselt võeti mõis kasutusele hooldekodun. Ja siia tuli siis põhimõtteliselt, noh, ma tean seda, et näiteks 60. aastatel olid siin väga raskete puuetega alkoholi tagajärjel probleemid tekinud hoolealused. Ja noh, ümbruskonna inimesed käisid siin hooldekodus tööd. Ja minul on õnnestunud lapsena ka siin hooldekodu territooriumil ringi kõndida. Ja siis me võitsime sisse, et sealt, kus nüüd ehitatakse seda maja, seal on üks niisugune väike tee, kuhu läheb. Vaat selle koha, kus me tulime sisse. Ja siis just kahe maja vahelt nagu sõitsime sisse hobusega. Ja sõitsime siia ette. Ja siis oli ta täiesti olemas. Aga 74. aastal, kui koeru hooldekodu avati, siis läksid need elanikud kõik koeru. Ja see hooldekodu jäi saatuse hooleks, see mõis jäi saatuse hooleks. Ja noh, nagu näha, on siin hästi suurt rüüstamistööd tehtud.
oma abikaasaga ma olen siin aeg-ajalt käinud, sest noh, eks ta ole lapsepõlvest kuidagi nagu seotud olnud. Ja tegelikult see mõist tassiti laiali väga-väga kiiresti. Ja nii nagu ma hiljem olen kuulnud, siin teostati lausa rüüstamistööd kuni maatasa võtmiseni. Et siin on ta praegu sellisel kujul näha. Aga iseenesest, kui me praegu seda parki vaatame, siis ma arvan, et siin on päris palju ära tehtud kõik see, mis siin kunagi, noh, ütleme, 5 aastat tagasi meil oli võsa ja paksu metsaal, siis praegu see on kõik puhtaks tehtud ja on näha, et siin hakkab kujunema looduspark. Lisaks sellele on siin rajatud kena tiigikene. Ma ei tea, kas seal kalu ka sees on? 18 kala. 18 kala. Ja suvel on siin päris mõnus jalutada. Sügisel on natukene nukker, see nagu ilmgi on nukker. Aga sellegi poolest me võime siin avastada päris huvitavaid asju. Tere, minu nimi on Ülle. Oleme jõudnud siis siia mõisa või taluõue peale, nüüd siis juba taluõue peale tagasi. Ja minu selja taga on 3 kaske. Kaugemalt tulles võiks vaadata, et neid on 5, aga lähemalt vaadates selgub siiski, et neid on 3. Kasega on Eesti traditsioonides seotud väga palju. Eestlased on läinud kasevihaga sauna. Lapsed on saanud nii-öelda kaseurga plaastrit. Kase liike on ka mitmeid. Tuntumad võibolla siis arukask ja leinakask ja viimasel ajal moodi läinud maariakask, millest teadaolevalt tehakse siis väga hinnatud mööblit. Tema just nimelt nende harude pärast, et jääb mööblile väga kena selline nii-öelda muster peale. Kase puus saame me ka kase mahla. Nüüd, kui me olime eelnevalt seal pargis, siis seal pargis me kõik märkasime ühte kaske, mille lõjaks ülevalt läks nagu 2. Siin juba on näha, kus ta läheb praktiliselt maast, aga see kask läks ülevalt ja selle kasega on seotud üks legend. See kask on karjapoiste valukask. Oli 2 karjapoissi kunagi selles mõisas, kes siin kenade maade peal karja pidasid. Ja see kask kasvas seal karjama serval ja mõlemil oli väga hea selle kase tüve vastu toetada ja võileiba süüa. Aga nad läksid oma vahel väga nägelema, sest kask oli alles noor ja mõlemile ta nagu varju ei pakkunud ja seljatuge. Ja sellepärast ühel päeval üks poistest, kes tavaliselt nõrgem oli ja sinna kase juurde ei saanud, murdis selle kase ära. Aga kask oli visa ja ta hakkas kasse tagasi ja sellest ka kase 2 haru, mis praegu meenutavad veetähte ülevalt ja eestikeelsed sõna valu ja vits. Nimi on Malle ja tahan ma teile rääkida natukene pihlakast. Täna oleme me käinud väga palju ringi, näinud väga palju igasuguseid puid, kive, taimi. Aga pihlakat ei ole me kohanud mujal. Siin on niisugune maa, et ka mänd ei taha siin kasvada. Aga pihlakas on vanarahva suus isegi öeldud nõiapuu. Ja ma soovitan peremehele istutada pihlaka väravasse. Kuna pihlakas hoiab ära pahade vaimude tuleku, peale selle on pihlaka marjadel väga palju igasuguseid vitamiine ja kuivainet ja kõike. Näiteks mina kasutan aastaid talvel pihlaka marju selliselt. Sügisel ma, kui nad on punased, enne kui linnuksed jõuavad nad ära nokkida, korjan ma. Lasen korraks keeva vette, tõstan välja ja ajan läbi lihamasina. Segan
suhkruga. No suhkru hulga juba võite ise korrigeerida. Pihlakas ei lähe käärima. Panete purki ja talvel võtate sealt lusikaga kruusi, valate kuuma vee peale ja saate niisuguse vitamiinipommi, et vähe pole. Viimasel ajal olen ma niimoodi teinud, et ma panen pihlakamarjad pooleks arooniaga. Aroonia annab ilusa värvi. Ja kui te sellest morsi teete või niimoodi ja peale selle, kui te teete torte ja niisuguse asju, kui seal sees on pihlakamoos, see on võrratu maitse. See on võrratu maitse. Nüüd vanasti öeldi, et tuppa tuleb riputada pihlakaoks. See hoiab ära kõiksugused pahad vaimud. Usuti, et hinged, kes ei ole leidnud rahu, ei ole läinud meie maa pealt ära, liiguvad ringi kodudes, külades, majades. Viimasel ajal usutakse seda juttu ja juba uuritakse ja see on tegelikult tõsi. Ühe tõsi asjana võin ma öelda selle mõisa. Metsa mõisa? Ei. Põhmõte. Kus perenaine käib kodus. Ja see on lausa kindlaks tehtud, öövaht kuuleb, tema sammeuksed käivad ja mitte kedagi kuskil ei ole. Tavaline inimene seda vaimu ei näe, aga ta kuuleb. Nüüd oli selline juhus, oli üks talu ja selle talu väravas olid neli ilusat suurt pihlakat, ka juba täis juhus ilusat pihlakat. Ja need vanainimesed läksid ära siit vinnalt ja tulid noored. Ja noored tahtsid need pihlakad maha lõigata. Naabrinaine jooksis, ütlesid, palun, ärge lõigake need pihlakaid maha. Ärge lõigake neid maha. Oh, mis sa nüüd? Nad lõikasid need pihlakad maha. Ja nädala pärast põles see maja maha. Kas see oli nüüd kokkusattumus või oli see? Ei oska öelda. Aga naabrinaine arvas, et see oli sellepärast, et need pihlakad lõigati maha. Pihlakas on selline puu, mida tuleb hoida. Ja mis annab meile tervist ja kaitset. Siin on tiik rajatud ja ma tean siis, kui ma käisin siin kuskil 2009, siis selles tiigis ei olnud niisugust vett nagu on praegu. Et peremees oli siin siis alles kaevandanud ja väga huvitavalt oli siia tiigi keskele selle saarekese kujundanud. Ja noh, hiljem tulid siis need lautteed ka siia, kus on suvel täitsa mõnus jalutada. Aga kui me nüüd vaatame seda tiiki kui loodusobjekti, siis te näete, et tegelikult mis siin tiigis kasvavad. Siin on väiksed pokukesed. Eks? Et need on selles looduskeskkonnas hakanud siin mõne aastaga päris kenasti pohama. Ja mis taimi me veel siit leiame? See tagapool on ilusti näha. Siin ees olid ka, aga ma ei tea, siin tagantpoolt on näha. Mis taimed need on? Undinuiad. Undinuiad, just. Ja. Siin ees on ka. Ja siin on veel teisigi veetaimi, mida siis võib avastada. Ja mida ma nüüd meie jalutuskäigule üleüldse olen tähele pannud, et selles piirkonnas on väga palju selliseid puid, mis kasavad nagu ühest juurest välja. Ja. Mis tähendabki seda, et tegemist on niisuguse veisise ja soise pinnaga, sest vanarahvatarkuse järgi 2 või 3 või mis iganes tüve kasvab just veesoone koha pealt. Et noh, siingi on, eks ole, teine aru on kõrvalt ära võetud, aga samal ajal on nad ikkagi kasvanud. Ja kui me praegu vaatame siin sügisest ilmastikku, siis me näeme ka seda, et tegelikult siin ääres on ärganud elu uuele kevadele. Mis sest, et tegemist on sügisega, et väiksed taimed juba tulevad ja jalutuskäigul te kindlasti panite ka tähele seda, et juba sinilille ajab välja ennast ja veel teisedki taimed, nagu jänesekapsas on, ikka juba ma arvan söödav.
Nii et niisugune väike lõpetus siis teile siit minu poolt. Aitäh! Hiinas, Pakistanis, Tais, USA's, Primoria krais, paistab päike ühine, kuid kõik muu on tühine. Väiksel sitasid ikkalt, kes läbida võib lennates neid ja palju teisimaid, aga tema tuhnipaid, kodumaises, lehmasitas, vaimust vaene, hingelt rikas.